Konbien momon la pèrd zot zanfan? Sa zistoir dan tan lontan. Sa biznès bann gouvèrnman, banna té fé trafik zanfan. Loto rouz té pas, té fou andan. Na bonpé non té pa patan. Épi dom la trapé la fou andan. Direksion loksidan. La fé kroir té bon zafèr. La ramas bann paran mantèr. Laba lot koté la mèr. La tonm dési zan profitèr. Dérasiné dé zot tèr. Marmay la soufèr. Laba lot koté la mèr. La tonm dési zan profitèr. Déporté, kaptiré, dérasiné. Déporté, kaptiré, momon. Dérasiné. Déporté, kaptiré, mon frèr. Dérasiné. Déporté, kaptiré, papa. Dérasiné. Zansèt dedan kal bato, la gingn kout bato. Zanfan la krèz par lavion, ariv laba gingn galo. Zansèt dedan kal bato, la gingn kout bato. Zanfan la krèz par lavion, ariv laba gingn galo. La pa tout la réisi, bonpé la sibi. Sé pou sa mi kri, rann azot zot zistis. La pa tout la réisi, bonpé la sibi. Sé pou sa mi kri. Non. Déporté, kaptiré, dérasiné. Déporté, kaptiré, momon. Dérasiné. Déporté, kaptiré, mon frèr. Dérasiné. Déporté, kaptiré, papa. Dérasiné. Lo konba lé difisil, ska zordi la pankor fini. Bonpé la fine pèrd la vi, zamé va rotourn vèr zot fami. Okilé la rézolision, domann domaz intéré. Okilé la rézolision, in pansé pou sat lété. Éksporté, kaptiré, démoralizé, dérasiné, oh. Éksporté, kaptiré, itilizé, dérasiné, oh. Déporté, kaptiré, dérasiné. Déporté, kaptiré, momon. Dérasiné. Déporté, kaptiré, mon frèr. Dérasiné. Déporté, kaptiré, papa. Dérasiné. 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 L'agenda dionysien. Les Instants Bohèmes débarquent au centre-ville les 29 et 30 mai, rue Maréchal Leclerc, portion entre Gasparin et rue de Paris. Vivez un week-end 100% bohème, festif et gourmand, spécial fête des mères. Vendredi dès 18 heures, grand défilé de mode avec DJ DVXM, le saxophoniste Stan et Guiguine Moda. Village artisanal, food court, animation live, atelier créatif, photomaton bohème et ambiance guinguette jusqu'à 22 heures. Et samedi, de 10 heures à 18 heures, on continue à flâner entre terroir, shopping et gourmandise. Les Instants Bohèmes, la ville en fête. Ensemble, faisons vivre la rue. Moin na mon sapo plié, krazé mon lam sapo. Dousé mon sapo, sa mèm mon lam sapo. Moin na mon sapo plié, krazé mon lam sapo. Dousé mon sapo, sa mèm mon lam sapo. Moin na mon sapo plié, krazé mon lam. Bonjour La Réunion, bonjour zot tout, bienvenue sur Kayanm FM, bienvenue pou sak i rozoinn anou dan lémisyon Va Konèt. Bienvenue pou sak i ékout anou sur le DAB+ dans le sud de l'île de La Réunion. Bonjour a sak i sort lot koté la mèr par laba é ki lé antrin d'ékout anou aktièlman sur nos divers liens d'application ke zot i pé retrouvé sur notre page Facebook ou le YouTube de Kayanm FM. É sur la FM, zot i pé ékout anou sur 106.9 de Saint-Denis ziska koté Sainte-Suzanne, l'entrée Saint-André. Apré, in ti pé pli loin, fo zot néna in bon lantèn radio pou bien kapt anou. Bienvenue azot dan lémisyon Va Konèt. Aujourd'hui, nou resoi in artis, in artis, bin, la sort la mèr, la ni koté sur l'île de La Réunion, é i apèl Erlan Botswa. Bonjour. Bonjour, bonjour et merci pour l'invitation. Épi, nou lé pa tousèl zordi pou sèt interview. Nou néna Sandra. Bonjour Sandra, koman i lé ? Bonjour Gladys, bonjour Erlan. Bonjour. Ben, ça va, ça va bien aujourd'hui pour un mardi. Alors, aujourd'hui, ben, comme Gladys i di, nou resoi Erlan. Alors, peut-être que na des gens qui connaissent pas, mais pou sak i koné, i va konèt aujourd'hui même, c'est qui Erlan Botswa. Alors, di amoin, Erlan, koman la mizik la ariv dan out vi ? Ou na in famiy mizisien ou koman, an fèt, koman ou la ariv a la mizik ? Bon, la mizik, li dan nou rasine, hein, dan mon rasine. Ma mère était une grande chanteuse. Malheureusement, elle n'est plus là. Bon, la mizik form parti de moi depuis l'enfance. Moin kapav dir mèm depuis dans le ventre de ma mère. Ok ? Mé voilà, nou, nou in ti lil Rodrig, kot toultan la mizik fé parti de nou kiltir, é depuis l'enfance jusqu'à la mort. Voilà. É di amoin, Erlan, pourquoi le séga ? Pourquoi ou la choisi le séga ? Bon, le séga, c'est notre culture, hein. Séga, li form parti dan nout kiltir, sirtou le tradisionèl de lil Rodrig. É toultan, moin bèrsé par le séga. Voilà. Mé sé pou sa ki sa i rès dan moin. Moin kontinié fé le séga é mo pé fé plas pou lézot ki vini osi, pou zot kapav kontan le séga osi. Voilà. Ou, hors antenne, mi va dir, ou la di ke ou lé mizisien osi, out linstriman, sé kèl instriman ou préfèr, ou ? Bon, moin, mo bann la mizik, li fé bokou, é zot pou tandé, néna bokou plis le son de lakordéon. Sé sa ki reprézant in pé lil Rodrig. Lakordéon é osi tout lé zinstriman modèrn osi, hein. Mé moin, pou moin, linstriman prinsipal, sé lakordéon. Sé lakordéon, é ou zoué de lakordéon osi ? Moin, in tou pti pé. Mé moin, je suis batteur. Oui, é shantèr osi. É kèl janr de séga ou fé ? Èske ou fé séga tradisionèl, tipik de lil Rodrig, oubien séga in pé modèrn ? Bon, séga tipik de lil Rodrig modèrnizé. Ah, voilà. Donk, ah, bin, sé in, ouais, sé in mélanz de lansien, du modèrn. Voilà. Konmsa, tout dimoun i pou rekonèt zot dan mon la mizik. Voilà. Alor, di amoin, Erlan, out bann shanson, i parl de koi ? Bon, i parl bokou de listoir de lil Rodrig. Oui. I parl osi bann omaz a bann ansien ki toultan amenn la mizik, in gard sa pou nou kontinié. Sa vé dir, sé in omaz a lil Rodrig. Oui, pli partikilièrman. É kan ou konpoz la, ou lé otèr, konpozitèr, intèrprèt. Oui. É kan ou konpoz la, kosa i vien aou an promié ? Sé lékritir i vien an promié, oubien la mizik, oubien lé dé i vien d'in sèl kou ? Bon, le tèks dabor. Sa vé dir, si mo pé inspiré par kèlkshoz, mo pé inspiré par tèl zafèr de la vi é de listoir, lèrla mo konsantré ladan, ki mo fé so bann parol dabor, apré nou komans mèt so ti mélodi dèrièr, épi laranzman. Voilà. Té bèl é gayar. Alor, di amoin, kèl janr de piblik ou néna ? Bon, piblik, gran piblik sirtou, sirtou lil Rodrig é lil Moris osi. La, moin éspéré ke moin kapav konkèr le piblik rényoné osi avèk mon la mizik. É kan zot pou ékout mon la mizik, zot pou retrouv zot ladan. Sé in la mizik ékstraordinèr, avèk son modèrn é nou linstriman de lil Rodrig, linstriman tradisionèl de lil Rodrig. Ouais. Zis avan nou kontinié, Sandra, é nou na vilin manièr, hein ? Nou la pa prézant madam. Madam na in zoli prénon. Guess. Alor, Guess, parl anou de Guess. Sé ki Guess ? Guess dit Édouard, présidente de l'association rodriguaise à La Réunion. Ça fait 20 ans que je suis à La Réunion et je mène un combat pour justement que les artistes rodriguais soient plus mis un peu plus en avant sur les scènes réunionnaises. Donc, de par l'association, c'est le combat que je mène principalement, mais aussi pour plus de visuels sur mon île aussi, parler plus de mon île, des événements autour de mon île, autour de notre culture, autour de notre vie à Rodrigues, mais aussi on accueille aussi parfois des personnes malades qui viennent se faire soigner à La Réunion. On essaye de les accompagner comme on peut, avec le moyen qu'on a, et puis voilà. Mi kontinié in ti kou. Zis, ou la di ke zot i akèy, lasosiasion i akèy zistoman ke lé pèrsone malad oubien lé zartis osi, hein. Oui. É pou ni isi sur l'île de La Réunion. Oui. Koman ou fé pou, ou na in gran rézo ? Ou na in gran rézo pou lé zartis rodrigé ? Disons qu'on a quand même pas mal de personnes qui nous soutiennent derrière, comme monsieur Thierry Araye, qui fait un travail formidable avec nous, qui nous aide justement à accueillir les artistes et voire même les personnes malades aussi. Pas que les artistes, et les personnes qui accompagnent les malades aussi, pour les orienter, et cetera. Il y a beaucoup de choses qu'ils savent pas quand ils débarquent ici. Donc, du coup, ils ont besoin de ce soutien d'une personne qui puisse les accompagner et les orienter. Donc, dans ce sens. Ensuite, on a fait aussi ce qu'on appelle le GAM, c'est un get together, c'est-à-dire tous les présidents d'associations mauriciennes qui sont à La Réunion, on a décidé de faire un petit groupe et on appelle ça le GAMS. Et à partir de là, donc du coup, c'est beaucoup plus grand. On peut accueillir, accompagner et bien déterminer le rôle de chacun pour entraider nos compatriotes qui arrivent et qui sont justement dans des difficultés particulières, voire même ceux qui sont directement déjà sur La Réunion et qui traversent des moments compliqués. Voilà. Lé bien dé zil sèr, hein ? Oui. Voilà. Nou fé... Et je danse aussi par occasion, excusez-moi. Sa, oui. Sa mi té sa demann aou apré la shanson ke nou sa ékouté, mé ou la di avan. Nou fé in poz mizikal. Nou va ékout in tit de Erlan. Mo lamourèz. É apré, zis apré, nou va komant in ti pé sur se tit-la. Lé bon ? Mo Lamourèz, oté, vréman, zot i voi pa, in, parske, ou voi kan li gard konmsa, ou voi lo pié i bat pok, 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 tousèl konmsa. Nou éséy rotien anou, in, mé bon, lé pa évidan. Mo Lamourèz, Erlan Botswa. Botswa. Li ékri avèk in E, mé i pronons pa le E. Donk, voilà. Mo Lamourèz, ou shant an duo ? Oui, moin shant an duo. D'ayèr, moin profit lokazion, moin pas in ti koukou Francis Prosper, in ami d'anfans, ki moin shoizi pou shant avèk moin lor sa morso-la. Kan moin fini ékrir sa morso-la, moin pans ali. Voyons, moin pans li parske nou bann, sirtou li, li déza in gran shantèr, in. Mé moin, moin pans li parske nou shant prèsk mèm zanr de mizik, mèm zanr de séga. Mé moin shoizi ali ki nou fé èkstra bien lor la. Bin, kan moin konpoz sa la mizik-la, zot pou trouvé se tit apèl Mo Lamourèz. Sa vé dir, sé in promié foi ki in séga tradisionèl Rodrig pé shant lamour. Moin, mi ékri in séga tradisionèl avèk lamour é sirtou, li, tout sak ou pou trouvé ladan, sé lamour é so bann parol osi lamour. Sé in séga ki moin inspiré par mon mama osi, ki té in gran shantèz, é moin pran inn dé parol de so bann séga, moin mèt ladan osi. Voilà, sé sa, Mo Lamourèz. É kan mi rogard Sandra, parske nou dé té sa koz an mèm tan, in. Sé sérié, in. Nou néna in késtion, é kom nou néna in émision de voyans zis apré, donk nou sa i fé in ti pé vit, koi. Ok, ok, pa de problèm. É sèt, kan nou ékout la, an zénéral, bann shanson kan nou ékout sur les histoires d'amour, et cetera, sé bann shanson lé lan, lé in pé tris. É la, le shanson, o nivo le ritm, na rien a voir, in. Ouais. Mé o nivo le ritm, non, le ritm, sé le ritm de l'île Rodrigues, in. Mé avèk shanson d'amour é parol d'amour, voyons, sé la promièr foi ki nou néna la mizik de se zanr. An tou ka, mi trouv ékstraordinèr ke ou fé omaz a out momon konmsa. Ah oui. Lé touchan, lé, ah oui. Sirtou a lokazion de la fèt dé mèr. Oui, la fèt dé mèr, oui. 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 Koukou momon o sièl. É sèt shanson, aktièlman, bin, i fonksionn trè bien. Ah oui, sé le tube du moman, a l'île Maurice é a l'île Rodrigues osi, du koté séga. Bon, sé ékstraordinèr. É antretan, ou la fine kolabor avèk d'ot artis ? Bon, sé la promièr foi. Première fois. Que je chante en duo avec mon ami d'enfance, Francis Prosper, mais sinon, je chante tout seul, avec les choristes. Oui, oui. Et les danseurs surtout, et les musiciens aussi, hein. Ouais. D'accord. Alors, ben, la suite, du coup, ou néna in nouvèl album, ou néna in tourné, nouvèl album, ou pour la suite ? Bon, pas exactement un album, mais il y a plusieurs chansons. Plusieurs chansons. Qui est déjà là, pas encore sorti. D'accord. Donk, li di pa tout, in, li lès anou la sirpriz, in. Oui, oui. Oh, ah, é alor, té, ou vien la, ou di pa nou tout, ou lès anou la sirpriz konmsa. Secret, secret. Ah, ben oui. Moin néna mon ti doi ke la parl amoin, ke la di amoin, pour la fête de la musique, ou sera sur Saint-Denis. Oui. Ou sera sur Saint-Denis. Oui. É koman nou va konèt ousa i lé, kèl sèn ou sera ? Bon, la, moin pou lès mon manager réponn a la késtion, la. Bon, pour l'instant, on n'est pas encore, on n'a pas d'information quelle scène on sera, mais c'est surtout la scène séga, maloya, c'est là qu'on va passer. Malheureusement, pour cette première et assez rapide, là, on n'aura pas de musiciens. Mais c'est dans un proche avenir, on envisage quand même de faire le nécessaire pour que la prochaine fois, ils puissent passer quand même avec ces musiciens de Rodrigues, pour bien représenter les couleurs de l'île et tout ça, avec sa musique, bien sûr, et bien d'autres, voilà. On espère, voilà, séduire la population réunionnaise avec les couleurs de l'île Rodrigues à travers ces chansons qui sont vraiment magnifiques et vraiment qui méritent d'être écoutées, dansées à l'île de la Réunion également. Voilà. Alor, é alor, mi revien a la mizik. Oui. Di amoin, out projé a venir. Out projé a venir, du coup, sé koi ? dan lé moi, lé zané ki suiv ? Bon. Bien bann tit ki pankor sorti osi, non ? Ouais. Mi néna prozé, in gran prozé, mi néna bonpé. Toujour sekré. Oui, toujour, toujour. Sé sa, ma konpri. Surpriz, surpriz. Surpriz. Alor, é promié dimoun ki pou tann li, sé zot, in. Oh, bin, mèrsi. Ok. Mèrsi bokou. Mèrsi. Mèrsi. Ouais. Nou néna kèlkin ke la réazi sur le Facebook de Kayanm FM en direct. I di, la pass une superbe soirée avec banna o Carrousel, surtout avec sa danseuse. Nou la éséy suiv pou dans parèy, nou la pa gagné. Bonne continuation azot. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Paré, si kout dansèz, té difisil suiv, in ? Merci beaucoup. Mé si zot i vé aprann osi, mi donn dé kour de dans osi tradisionèl de Rodrig, mé égalman dé kour de dans morisièn osi an mèm tan. Sé konm in spor, sa, non ? Oui, sé trè... Ouais, sé fatig, sa, in ? Sé trè, trè, trè spor, parske dan la dans tradisionèl de Rodrig, on n'a pas le droit de lever le talon. Or que on sait que quand on danse le séga, on aime bien se mettre un petit peu sur la pointe des pieds pour être un peu plus à l'aise et voler un petit peu, hein. Mais là, dans ce cas-là, par respect pour nos ancêtres, on est ancré au sol et on lève pas les talons. Et cette exigence, Monsieur Boutsois, il tient aussi à ça quand on va faire une prestation avec lui, aussi bien que sur la tenue également. Je m'excuse encore parce que j'avais pas la tenue trop adaptée, mais quand même, ça a été. Ça a été. Ben oui, parske zot la mark lé zéspri, oui, konmsa. Ah ben, lé bien. Kosa ou èmré rajouté a sèt interview ? Bon, dabor, moin remèrsi Kayanm FM pou zot linvitasion. Zot trè zanti, bien akéyan. Ben, moin éspéré ki li pa pou fini la mèm, moin éspéré in lot zour, zot pou invit moin ankor dan zot lémision pou mié promouvoir la mizik de mon ti il. Voyons, j'espère que ça arrivera. An tou ka, ben, nou remèrsi aou. É zis avan ke nou sava, avan nou konkli sèt interview, nora dot tit va pasé apré sèt interview, oui. Mazok Séga. Mazok Séga. Épi nou nora osi Omaz Séga Tanbour. Amoin, oui, sèk la, la, moin la akrosé. Omaz Séga Tanbour, parske sé tanbour tradisionèl, oui, ke nou antann dan sèt shanson. Oui, oui, tanbour tradisionèl, la po kabri, ben, prèsk tout tradisionèl, dé ti boit osi, triang é mayos. Tak, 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 tak. Dé ti bout boi ki on frap konmsa. Mèt bien le mikro an fas parske banna i rogard amoin laba dedan. Ouais. Banna i di pa moin rien, mé i rogard amoin. É sé zinstriman la, la, ou fabrik osi sa ? Oubien... Oui, fabriké a Lil Rodrig. Ah, tout lé fabriké a Lil Rodrig, oui. Mé ou èske ou fabrik sé zinstriman ? Non. Non, non, je fabrique pas. Mé... Bon, li di pa tout, parske si li di tout la, in, nout zour li viendra pi, in, nora pi rien pou di, in. Omaz Séga Tanbour, koman non la i di, Omaz Séga Tanbour. Séga Tanbour, sé nou la mizik. Dan Séga Tanbour, zot pou tandé ki mo pé rann omaz a bann ansien. Ma mèr i form parti é mon pèr osi. Vous voyez, c'est un séga extraordinaire. An tou ka, Erlan, nou remèrsi aou. Nou remèrsi aou d'avoir fé le déplasman zordi. Merci beaucoup. D'èt venu o studio de Kayanm FM pou dékouvrir sé ki lartis, kosa ou fé, konm, kèl janr de mizik ou fé. Donk, i vé dir ke nou rèstra pa la. Donk, fodra ou revien apré. Merci, merci beaucoup. Nou remèrsi osi Madam Guess, ke la akonpagn aou osi zordi. Merci, Guess. Nou remèrsi aou, Sandra, d'avoir, ben, partisipé a sèt émision Va Konèt. Nou remèrsi tout lékip teknik de Kayanm FM, néna Melrick, Mandy é Yanis, ke lé dèrièr lé zékran. Zot i voi pa, mé néna in travay d'ékip dèrièr tousa. Sandra, bin, nou di demin. Oui. Demin, nou na, ou gingn di anou in ti pé kisa néna, lékri sur... Alors, demin, mercredi 27, nora lémision Va Konèt à midi avec Jean-Marie Jean-Philippe, avec instruments de musique. Oui, li va parl anou in ti pé de sé zinstriman de mizik ke li fabrik. Donk, nou di pa plis la-dsi. Ouais, rendez-vous demain à midi, si zot i vé savoir. Sur... É apré, à 17 heures, nou nora in ot lémision Va Konèt avèk Mister J. É ali, li fé du reggae dancehall. Donk, tousa lé à découvrir demin sur Kayanm FM. Dans un instant, nou va retrouv lémision Voyance avèk Dominique Volia et toute son équipe dans le sud de l'île de la Réunion avec Life Réunion. Lévé dans nou séga, pou reviv in pé lé tan mèrvèy. Tout sak i di sa, ti koné ke té la pé, la zoi. Lévé dans nou séga, viv ankor bann gran plézir d'antan. Si nou konn suiv lé pa, nou reviv lo ritm lé tan lontan. Vinn valsé lo ritm lé tan la. Zot ritm séga, mazok sé sa. Vinn valsé lo ritm lé tan la. Zot ritm séga, mazok sé sa. Nou kiltir sé lé pa ke nou suiv par nou bann granparan. Nou devoir transmèt sa a tout sak i lé suiv sa konmsa. Sa rès in souvenir pou kapav rézwir a lavenir. Malgré lé tan martir, zot inn réisi gard nou léritaz. Vinn valsé lo ritm lé tan la. Zot ritm séga, mazok sé sa. Vinn valsé lo ritm lé tan la. Zot ritm séga, mazok sé sa. Vinn valsé lo ritm lé tan la. Zot ritm séga, mazok sé sa. Vinn valsé lo ritm lé tan la. Zot ritm séga, mazok sé sa. Kayanm FM, lé 1 èr laprémidi.